Nyob zoo mas yom, nyob zoo rau tsoom saib txhua leej txhua tus cov saib nyob rau saum huab saum cua mas yom. Kuv yuav coj mej thiab peb mus saib tus tij Tsheej Muas thiab tus muam Ntxawm Faaj puab sib tshe sib tshe nyob rau saum huab saum cua na. Tij Tsheej Muas thiab Ntxawm Faaj ob tug tshe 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 twb tsis tau tas ces ho twb nkaus rau tij Nkaj Ham sub. Ob tug ho twb nkaus rov qab los sib tshe ces kuv coj caw mej thiab peb mus saib seb puab ho sib tshe li cas. Nyob rau ntawm mej, mej xav li cas? Nyob rau ntawm kuv tus kheej ces kuv muab xav tias lawv cov sib tshe sib tshe no ces qhov no lawv tseem ua ib qho kev lom zem nyob rau saum huab saum cua sawv daws saib ua laug caij laug nyoog xwb. Nyob rau ntawm kuv xav ces nws yuav tsis muaj tseeb. Yog tias muaj tseeb tiag tiag sib tshe luj thiab npaum li no ces yeej nyob tsis tau ua ke, yeej sib ntsib xwb xwb li. Ntawm mej ne mej ho xav li cas? Kuv coj mej thiab peb mus saib seb lawv sib tshe heev npaum li cas na. Tau paub Ntxawm no ces mej txav kom dleb Ntxawm na, mej txhob has tas thaum kws Ntxawm tuaj tham mej zoo zoo, Ntxawm ua zoo zoo rua mej no ces mej has tas yuav tau Ntxawm lub cev siv no na, thaum no mej yuav poob txwv nyuj txwv twm os. Ib ntsis no kuv li mam tham tas Ntxawm lub tswv yim yog li cas no na. Ces Ntxawm tus nug. Nyob zoo os tij Nkaj. Nyob zoo muam Ntxawm. Es kuv xav noog koj tias kuv ua dab tsi txhaum koj, kuv ua dab tsi khib koj, es kuv tus dab laug twg yog tus tso cai koj rhuav kuv phem npaum li no? Koj tsawm tias kuv muab kuv lub cev coj mus pauv Tsheej tus txiv nyuj, es koj leej twg yog tus tso cai rau koj ua li no, es koj yuav muab kuv rhuav phem tag npaum li no rau saum lub ntuj online no? Kuv teb koj me muam na, vim rau qhov tas koj hab wb ces ncauj pauv ncauj, vim rau qhov thaum kws peb tus muam has rua koj tas koj tau nws 600 nyiaj es koj tsi xaa khoom rua nws no ces kuv tuaj has thaam me ntsis rua koj ces kuv tsi yog tshev koj, tab sis koj cia li tuaj tas kuv yuav poob tom qaab plab tsheb tab xi lauj, kuv yuav fluj yuav tuag yuav ub ua ub no, koj tshev nyav nyav ces kuv kuj tswj tsi taus ces kuv tub tuaj cheem kwv Tsheej Muas meb ib zaaj lawm hab, ces kuv has tom kuv tus Facebook xwb ces kuv has tas kom kwv Tsheej Muas nws, koj ua tau le rua kwv Tsheej Muas lawm los kom kwv Tsheej Muas ua sab luj es tsim tsi nyog nws yuav foob koj, es kuv tub tuaj cheem koj ib zaaj lawm hab. Tab sis koj tus ua muam koj ib yaam li kws koj tus ua muam ces koj sab kub kub ces hab ntshe koj muaj yeeb ncuab coob coob ces koj tshev peb mob mob ces Kuv tshev koj rau dlaim video twg? Kuv tshev koj rau zaaj video twg? Ho yog qhov koj khib lug rau ntawm 600 nyiaj ko no koj puas tau noog hauv paug hauv ntsws? Hab thaum koj hu tuaj nrug kuv thaam kuv puas tau has rau koj? Kuv twb has rau koj tias koj tus muam hu tuaj rau kuv ces nws cia li has tas nag hmo kuv tseem nyiaj rau koj es koj tuag lawm los koj ciaj no ces kuv tias viv ncaus, es nag hmo kuv tseem nyob nrad hiam es kuv num ntau ntau es kuv twb tsis paub yog tug twg lawm hab tsis pum koj qhov xuv nyiaj hab chaw nyob es koj muab tuaj mog no ces nws txawm cia tias nag hmo nws xa kuv tsis tau tuag no ces kuv tias viv ncaus, es kuv num ntau ntau ces koj sab ntev zog txawm tias kuv tsis tau teb koj los sis koj muab tuaj yog qhov chaw nyob yog qhov twg, xuv nyiaj yog qhov twg es koj muab tuaj kuv es kuv mam xa tshuaj tsis lig. Es nag hmo koj ho nyias xa nyiaj xwb koj ua tawv luaj koj es kuv yuav caag ua yeej. Ces nws cia tsawm kuv khaus pim tsoob luag tej txiv, muaj tau tsoob luag tej txiv rau kuv wb nkaum me xi nkaug caav os. Ces kuv npau tawg, kuv tsis tau npau tawg rau nws na vim nws tias kuv txais tau nws nyiaj lawm no ces kuv tias ces koj muab chaw nyob tuaj no ces nws cia li muab los chaw nyob nkws kiag tam sim tuaj ces kuv tias es qhov xuv nyiaj koj nkws rau qhov twg? Ces nws tias nws kom Nyab Laj ceem xwb, es nws tsis paub qhov xuv nyiaj lawm no es kuv tias es lub npe Nyab Laj sau li cas koj muab kuv saib puas tawm no ces nws hais tias yog kuv thwj nyiaj theev ces kuv ua txuj tsis leeg nws cov nyiaj no ces kuv tias viv ncaus, kuv tsis tsawg noj tsawg haus li koj has, es cas koj yuav mus tsawm kuv ua luaj koj dlag li, yog nag hmo koj qhuav tseem nyiaj xwb ces koj muab kom tau es koj qhov xuv nyiaj tuaj hab npaum twg tiag tiag kuv mam nkws nyiaj rov koj xwb, kuv yuav tshuaj ces kuv tsis muag no ces nws cia li raws li kws nws tus nug tham rau kuv xwb vim rau qhov tas nws tham ntau yam hab tham ntau heev no ces kuv ncu tsis tshua zoo hab no ces kuv muab tham ua lus paaj pawg rau cov kwv cov tij. Tshwj xeeb mas mej cov kws nyob dleb mej tsis tau paub Ntxawm no ces mej txav kom dleb Ntxawm na, mej txhob has tas thaum kws Ntxawm tuaj tham mej zoo zoo, Ntxawm ua zoo zoo rua mej no ces mej has tas yuav tau Ntxawm lub cev siv no na, thaum no mej yuav poob txwv nyuj txwv twm os. Ib ntsis no kuv li mam tham tas Ntxawm lub tswv yim yog li cas no na. Ces Ntxawm tus nug kha li no, yog Ntxawm tsev neeg kiag los tub tseem has tuaj rau peb kom muab khauj rau peb kom peb has na. Ces cov kwv tij, kuv has rau mej na, Ntxawm no ces chiv thawj thaum Ntxawm yau na, Ntxawm ces yeej yog ib tug neeg kws tawv tsaig tim yim, nam has tsis tau txiv has tsis tau na. Ces nam txiv yeej tsis nyiam Ntxawm puag thaum kws Ntxawm tseem me me yau lug lawm. Ces txij thaum kws Ntxawm nto hluas na, ces Ntxawm yuav peb tug yawg na. Ntxawm yuav peb tug yawg, thawj thawj tus yawg ces nws zoo li no no. Ntxawm yuav Ntxawm thawj thawj tus yawg no ces yog yuav tsev neeg Hmoob Xyooj, moog yuav rua tim Nkauj Lauj puab no, yuav yawg rua tim Mees Lab. Thaum moog yuav yawg txug tid ces thaum Ntxawm yug Ntxawm thawj thawj tus nyuas, nim no Ntxawm ob tug me nyuam ko mas thawj tus me nyuam tes yog me nyuam Hmoob Xyooj na. Ces Ntxawm thaum Ntxawm yug Ntxawm tus nyuas ko ces Ntxawm moog nyiag puab qab tua noj. Ces puab xaav le muab Ntxawm coj has, ces Ntxawm nrug puab ua plaub ua ntug ces nam txiv puab txaj txaj muag rua Ntxawm os. Ces puab xaav le muab Ntxawm nrauj lug na. Ntxawm xob has tas Ntxawm nim yog ib tug neeg dlawb huv no, yog ib tug kws xuas lug txhua tsaav txhua yaam moog ua tub saab tub nyiag hab no na. Ntxawm na, chim no ces kuv yuav tsoo koj lub qai tsw lwj na. Ces koj tus yawg thib ob na, koj tus yawg thib ob tes yog peb tsev neeg Moob Haam kiag os. Nim no koj tus me nyuam kws nim no koj tus me nyuam thib ob nim nrug koj nyob, koj ob tug me ntxhais ko na. Thawj tus me ntxhais ces yog Moob Xyooj tug, ho tus me ntxhais thib ob nim no no ces yog peb Moob Haam tug kiag na. Ces thaum koj lug moog yuav peb tug kwv tij Moob Haam, ces koj coj ib tug cwj pwm phais phem tshaaj plawg, phais phem tshaaj plawg na. Ces koj kiam txiv yawm has tas txiv yawm nim muab koj quab muab koj yuam no na. Koj lub sab mas lim has tag tag Ntxawm. Koj has tas txiv yawm muab koj quab yuam mas nim xu ib rab rag, mas nim muab koj quab yuam mas nim nkaug koj ib nkaug rag ntawm qhov rooj tab mas tsi raug mas nim ib nkaug ntsig raug dlaim txag no na. Ces koj kos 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 koj txiv yawm ces nom tswv xaav le tuaj xab meej, xaav le tuaj soj ntsuam taag ces koj yog ib tug dlaag, ib tug ab lam xwb. Ces nom tswv xaav tsi quav ntsej, ces puab xaav le muab koj nrauj, peb tsev neeg Moob Haam xaav le muab koj nrauj na, koj nrauj koj tus yawg thib ob. Koj lub tswv yim na, koj tus cwj pwm ka neeg koj mas yog ib tug ka neeg tshaaj plawg na. Mas cov tuab neeg kws nyob nraag Ntxawm puab lub teb chaws kws nyob nraag Npab Ib, nyob nraag Npab Ib ko mas nrug Ntxawm ua plaub taag le nuav. Tus Ntxawm nuav mas nws tsi txawj tsi ntse tsi paub nom tswv txuj cai tab sis nws yog ib tug neeg kws tsi yuav cai na. Ces leej twg los tub nrug ua plaub txhua no na. Mas txawm yog zej zog kiag nam txiv kiag nam txiv, cov neej cov nug los puab xaav le tsi nyiam ib zag no, puab xaav le tsi tawm tuaj txheem Ntxawm ib qho luaj nti luaj rau le no na. Ces tseem tshuav Ntxawm tus yawg thib peb os. Ntxawm tus yawg thib peb ces nws zoo le nuav na. Ntxawm tus yawg thib peb mas moog yuav Ntxawm no ces yuav tau Ntxawm, ces Ntxawm hab Ntxawm tus yawg ob tug muaj ib ntsis teeb meem, ces Ntxawm cia li siv Ntxawm lub maib, ces Ntxawm cia li muab Ntxawm ib ce dle ntsuab taag tej nuav mas muab dle ntsuab taag, xav taag no ces Ntxawm moog kom rua tom koob ab na. Moog kom rua tom koob ab ces koob ab coj moog soj ntsuam Nyab Laj no mas hu ua koj tej tawv nqaj ntsuab no ces luag has tas ntaus no, npaws ib yaam peb npaws peb tej tawv nqaj na cov kwv tij na. Ces Ntxawm tus yawg thib peb os, ces nws zoo li ntawd na ces Ntxawm moog kom rua tom nom ces nws puab moog kuaj tes has tas ub yauj, nws yog tus yawg muab ntaus ntsuab taag no ces xaav le muab tus yawg nplua nyiaj, yog tsi nplua nyiaj ces puab yuav muab tus yawg ntes moog kaw no ces xaav le muab Ntxawm nrauj ntawm ko lawm hab. Tus yawg thib peb os, Ntxawm siv Ntxawm lub maib zoo li no, tus Ntxawm no tsi yog tas ib tug ruag na, nws coj nws tus cwj pwm zoo li no na. Ces puab xaav le muab tus yawg ko nplua nyiaj na, nplua nyiaj ces tus yawg ko xaav le muab nrauj lawm. Ces tsuas tham txug cov kws Ntxawm nim has rua hauv txiv ntxawm Pha La Vej tshooj has tas nim muaj ib paab Moob phem nyob huv Ntxawm lub zog mas nim muab Ntxawm coj moog tua tom haav zoov mas nim nkaug rag rua Ntxawm lub plaab mas Ntxawm lub plaab nim to mas nim ntshav nim hlub hlub mas Ntxawm nim nkaag huv puab ob ceg moog moog lug lug puab xaav le tso Ntxawm lug tsev no na. Qhov mas Ntxawm dlaag 100 feem pua na. Kuv yuav tham cov no. Qhov nuav mas nwg Ntxawm tus nus yeej hais ncaj nraim tas qhov nuav mas tsi yog no na, qhov nuav yog Ntxawm dlaag mej xwb no. Ntxawm no ces thaum kws Ntxawm nrauj Ntxawm cov yawg ko taag lug no ces Ntxawm, hov tej ib tug kwv tij nyob hov twg hu Ntxawm moog ua movie na, hu Ntxawm moog ua movie no ces Ntxawm ces yog ib tug puj laib puj lees, tus nam mib cab nam dlav no los mas. Ces Ntxawm siv Ntxawm lub maib Ntxawm moog thaam tus Moob tus quas yawg ko, nws moog thaam Moob ib tug yawg hab no, moog thaam ib tug txiv neej yawg kws muaj quas puj. Ces Ntxawm rov qaab lug txug tsev, ces Ntxawm tuaj lug thaij ib tug dluab nrug Ntxawm ib tug hluas nraug nyob tom tsev hab no ces tus yawm kws muaj puj ko tsuas pum Ntxawm hab tus hluas nraug ntawd thaij dluab. Ces Ntxawm tus hluas nraug kws muaj puj ntawd tau zoo nyob tsi txawj nyob los, ces nws txawm khib hab. Ces nws txawm khib ces nws txhaj le sau ib tsab ntawv mus rua tus Ntxawm tus hluas nraug ntawd has tas, koj kheev peb qub xwb os no ces Ntxawm tus hluas nraug txawm cia li teb tus yawm kws muaj puj ntawd has tas, qub rua koj lawm los tshab rua peb no ces Ntxawm mus tshawb pum na. Ntxawm mus tshawb pum ces Ntxawm txhaj le tuaj ua heev hlo rua Ntxawm tus hluas nraug kws yog Moob tus yawg ntawd. Ces Ntxawm txhaj le tuaj mus kom rua tom nom tswv, kom rua tom koob ab os, tuaj mus kom rua tom koob ab ces yuav muab Ntxawm ntes, yuav muab puab ntes coj mus kaw xwb no ces puab txhais tas yog le lub no mas mej tsuas yog tsi paub Ntxawm dlav Ntxawm ib tug nom los yog leej twg sau ib tsab ntawv mus rua tom nom, ces thaum nom tuaj txug tod, tus yawm ntawd ces nom yuav ntes yuav mus kaw xwb xwb le no na. Tab mas tuaj txug tom cov kwv tij, ces cov kwv tij has tas hnov Ntxawm lug xwb tsi hnov tod lug mas yuav tsum xab meej rua kom ceev hab ruaj hab muaj tseeb no na. Ces thaum kws puab xab meej ces puab rov qaab mus hu Ntxawm tuaj no ces thaum ntawd Ntxawm muaj ib lub tsheb hab no, tab sis Ntxawm lub tsheb maiv no ces yog poob qaab ke los yog sis le caag no ces nws tuag lawm. Ces Ntxawm caij tsi tau tuaj no ces cov nom ntawd xav muab Ntxawm ntes, muab thauj tuaj. Ces thaum kws puab muab coj mus noog, muab ib leeg coj mus rua ib qho es coj mus noog txug ntawm dlaim ntawv kws Ntxawm ua rua koob ab ntawd na, koob ab ntawd na. Ces puab noog Ntxawm seb Ntxawm puas has raws le Ntxawm dlaim ntawv kws koob ab ua, dlaim ntawv kws Ntxawm ua kom puab ntawd no ces Ntxawm has tsi tau yog na. Ces puab tsi ntseeg Ntxawm rua qhov ntawd lawm. Ces puab txhaj le muab txuj plaub no tso pov tseg. Muab tso pov tseg ces Ntxawm has tas yog le caag mej twb yog cov kws coj kev seb kev ncaj nceeg ces mej tsi seb kev ncaj nceeg rua kuv no ces thaum ntawd ces Ntxawm txhaj le muab Ntxawm lub nce loj npuaj rua puab. Ces cov nom ntawd cov koob ab ntawd xav npau tawg heev ces puab txhaj le muab Ntxawm thawb rua nraum zoov, ces txhaj le muab Ntxawm lawb lug tsev lawm. Ces nim nuav cov kws Ntxawm nim has tas puab nim quab yuam Ntxawm es nim muab Ntxawm tua plaab es nim muab coj Ntxawm moog nraag haav zoov es Ntxawm nim thov thov tas Ntxawm hlub, tso Ntxawm rov qaab lug hlub Ntxawm ob tug nyuas no na. Tsi yog, yog le nuav xwb no na. Qhov nuav mas yog le nuav xwb. Ntxawm lub maib tseem tshuav hab. Ntxawm lub maib no mas yog ib lub maib kws lim ham tsheej plawg na. Tim ib no ces mej cov Moob kws nyob sab Amelikas teb lossis Fab Kis teb los mej cov Moob kws nyob dleb zej dleb zog Ntxawm lub zog na. Thaum kws mej moog txug tom Ntxawm es Ntxawm ua zoo zoo rua mej es ib yaam le kws nyiam mej tsheej plawg na. Mej txawm yuav muaj puj hab tsi muaj puj los Ntxawm ua txuj nyiam mej tsheej plawg mas thaum ntawd mej yuav poob txwv nyuj txwv twm thaum ntawd. Nim no mas Ntxawm tos Ntxawm muaj nyiaj es Ntxawm sawv hlo Ntxawm lub neej lug no ces Ntxawm siv lub maib no no na. Yog Ntxawm tsev neeg kiag tub muaj peev xwm muab Ntxawm rhuav le tuaj rua peb na. Ntxawm siv lub maib no no, muaj ib tug yawm tub poob ib tug txwv nyuj muag tau 20,000 rua Ntxawm na. Ntxawm siv lub maib no. Thaum kws tuaj thaam Ntxawm no ces nrug Ntxawm ua neej saum txaaj saum chaw taag lawm no ces Ntxawm yuav npaum le caag nyiaj tes yuav them xwb. Thaum kws tsi tau nrug Ntxawm pw mas Ntxawm yuav ua zoo npaum le zoo, tas 100 tsaav yaam mas koj nyiam siv kuv lub cev npaum le caag siv le. Tab sis thaum siv Ntxawm taag no ces Ntxawm siv lub maib, yog has tas koj siv Ntxawm taag lawm es Ntxawm yuav npaum twg nyiaj koj them no ces them, ho yog koj tsi them no ces Ntxawm yuav foob koj rua nom na. Ces Ntxawm kaus tau ntau leej ntau tug le nuav no, Ntxawm tub kaus tau ib tug kwv tij poob ib tug heev nyuj 20,000 nyiaj rua Ntxawm no na. Qhov no muaj tseeb os. Ntxawm tus nug qha ncaj ncees li ntawd. Ntxawm mas yog ib tug lim ham hab heev tshaj plawg, mas Ntxawm nam hab Ntxawm txiv, Ntxawm cov neej cov nug mas tub tsis nyiam Ntxawm, mas tos nim no puab tsis tuaj txheem Ntxawm hab tsis tuaj cheem txhua leej txhua tug li los Ntxawm yog ib tug tawv tshaj plawg kws tsis noog nam tsis noog txiv li no na, Ntxawm no na. Ces nim no na, yog mej leej twg, qhov tshwj xeeb tshaj plawg mej leej twg es nyob dleb tsis tau paub Ntxawm lub qai no ces mej txaav yim dleb ces yim zoo xwb, has ncaj li rua mej os. Yog has tas Ntxawm nov zaj no mas ntshe Ntxawm yuav fuaj cheej tuag li lauj cov kwv tij lauj. No kuv has muaj tseeb os, tsis dlaag rua mej li na. Mej tsis ntseeg, nwg tus nug ntawd has tseem yuav muab qhauj ntau rua kuv. Wb tsis tshua muaj sij hawm hab ces wb tsuas yog tham li 40 los 50 fub ntawd xwb ces nwg tham li ntawd rua kuv xwb, ces kuv yuav tham kom ntxawg ntxawg no ces tham tsis tshua ntxawg tab sis kuv tsuas yog muab tham ua lug paaj pawg li ntawd xwb. Es nyob kaj ntug lossis nag kig no kuv li mam rov qaab hu mus noog nwg dlua, muaj yaam twg tshab kuv li mam rov qaab muab nthuav qha tuaj rua mej na. Yog nwg tsev neeg kiag tub tsis nyiam nwg, tub muab nwg lub qai tsw lwj nthuav tuaj rua peb cov nrau no peb paub hab kom peb muab tshaaj tawm rua suav dlawg paub has tas suav dlawg yuav tsum txaav dleb li dleb tau ntawm puab tug muam no yog ib tug muam kws heev ntawm lub ncauj xwb, txuj kev txuj cai tsis paub no na. Tab sis nwg muaj nwg lub sab ntse ntse, ntxag nyiaj ntxag txaj noj ib yaam li ntawd hab no. Ces cov Moob nyob sab ntuj tim ub puab tsis paub ces puab xav has tas Ntxawm no yog ib tug zoo zoo, puab txhad li nyiam hlub npaum ub npaum no. Ces nim no kwv tij Moob Meskas no ces puab yeej hlub tau hab paab tau Ntxawm tau 2000 ntau lawm no. Ces kuv nyob dleb pem no hab ces tsuas yog nov nwg tus nug has li ntawd xwb na. Ub yus, mej cia li tsum thiab lauj, tij Nkaj thiab muam Ntxawm lauj. Mej ua li ko ces kuv ces mov ces noj tsis taug li las. Vim rau qhov li cas kuv noj tsis taug mov? Mej ua li ko ces kuv ces noj mov los kuv nqa xov tooj mus saib mej. Pw ib tag hmo los kuv tsim dheev los khaws nkaus xov tooj los lug saib mej cov cuam li xwb. Ua rau kuv poob dlaab ntub tag li, tag kis mas sawv los kuv noj tsis taug tshais. Noj zog ib dav tshais ua khaws nkaus xov tooj los lug saib mej cov cuam li xwb. Saib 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 ti tsheej mej tas, ho ti nkaus rau tij Nkaj mej thiab, kuv mas mov los noj tsis taug li lauj. Cov phooj ywg sawv dlawg mej puas ua li kuv? Kuv mas kuv muab ob tug caum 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 ncig toj nqi tau mus txug qhov twg mas kuv paub tag mas kuv mov noj tsis tsheej ib ntus mas kuv ntxaug tag li lauj. Ua ntej mas kuv cia rog thiab lauj, nim no ces cia ntxaug hlo ib thawj ho ntau thiab, mej puas ua li kuv thiab? Muab lawv caum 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 saib ncig toj nqi taug li xwb les. Ces li no na.